Longi ka minna. Kui praegu pane Nokia särgi selga. Kuulge, Veiko, lukka selja. Retki ei ole ja poliitiline. Kas see on selle linnapea esikämise rekkel? Täna me tegime ju selle, vaata, kui sa vaatasin, kus Rattal on kumm maha kogu aeg. Rattaretk. Jüri Rattaretk. Midagi mul on minister omast erakonnast, ega ma ei miks sa kohe niimoodi ütled? Mis on nii arvad? Ajakirjandusteaduskonnas või ajakirjandusosakonnas on õpetatud küsima tude eeldavaid küsimusi. Et sa ei saa inimesed öelda, et kas Rein Lang on loll või näiteks ta ütleb ei ole. Aga tuleb küsida nagu niimoodi, et inimene ei saa nagu kõrvale hoida. Ma tunnetan sellist ajakirjanduslikku eruditsiooni siin. Ei, ma küsin seda, et kas Rein Langi lollus häirib Justiitsministeeriumi tööd? Ja kuulen. Veiko. Irja, ma olen nii uje, ma hakkan puna. Sa ei ole kompetentne või? Sa ei saa kommenteerida. Veiko on sama naine, eks ju? Ei, tähendab, et ma saan aru, et sa ei ole kompetentne üldse Justiitsministeeriumis toimuma. Sa ei saa vastata nii lihtsale küsimusele. Melgeni. Kas see San Miguel on hea tõu? Veiko, sa pidid lugema luuletuse, sa lubasid pühalikult, et sa... Ma lubasin lugeda seda õues. Ma ei saa siin kõrvalised hääled, siis ma ei saa lugeda. Ma võin üritada, aga see hääl, ma arvan, et teie peale. Korralikult teie peale. Suunad launakas. Suunad launakas. Irja, kas sa tead, sa ei saa ühtegi vastust kaameraga peale. Mina keeldun kaamera üldse. Välja arvatud ütleme sellised presidentlikud vastused, ütleme. Küsimus Marko oli. Kellele? Nii, Martin. Martinile, mis küsimus? Nii. Oota Veiko. Küsimus. Jah. Kas oleksid nõus samasuguse, ütleme veelgi kõrgema palga eest tegema veel närusemat tööd? Oi, mulle, päris, kurat, seda oleks lõpus pealt vaadata praegu, ütleme niimoodi. Ma arvan, et ma hakkan kasutama sellist lauset, mis on standardvastus, mis sobib nagu igale küsimusele. Ja see on umbes niimoodi, et võib-olla tõesti, koguni, siiski mitte lausa. Me peame seda küsimust ka Ülemnõukogu presiidiumi tasandil arutama ja selles küsimuses ei saa olla kaksipidi aru saama. Ja ma usun, et tõesti kindlalt, võib-olla tõesti vahest koguni mitte päriselt. Kommenteerides mõtleksin, et kui ma tahaksin seda kommenteerida, siis mõtleksin, et see on tüüpiline Tallinna keel. Aga Martin, nüüd on sul võimalus küsida Veikole tagasi teha, küsida midagi Veiko käest. Ma ei suuda, vaata mul on nagu täiesti selline terav. Esiteks ma olen nagu liiga vara õhtul. Ma küsin tema käest ka midagi sellist, et kas sellist närust tööd või sellist. Teiseks ma ei ole läbinud ajakirjaniku koolitust. Sul ei ole selja taga 60 aastat tihedalt ajakirjanduslikku murdmist. No mina tegelikult minu jaoks Veiko on nagu sümpaatne inimene, ma ei tahagi, mis ma tagast ikka küsin? Küsi, ega mu kõht tühi ei ole. On küll. Ma tahaks teha komplimendid, väga ilusad värvisärk. Jah, Veiko. See on tõesti. Aitäh. Nii, ma arvan, kas on veel jällegi küsimusi? Ei pruugi nagu Martinit Tiinata küsimust, aga võite küsida sama. Mis sa tahaksid süüa? Veiko, mida sa süüa tahaksid? Mina soovitan ube. Süüliks ma ube. Ei, see söögijutt oli nalja pärast, see ma mõtlesin tõsiselt.
räägime varem siis, millal me surnuajale lähme. Jälle Veiko tahab surnuajale minna. Varsti Veiko, varsti. Veikol on mingi Need särgid saite? kuule, Ilvese käest, vaata Ilvesel on samasugune särk, muuseas tema Naapo Ilves, noh, saad aru, et ma ei pruugi ju üldsegi promoda mitte Toomas Hendrikut, vaid ja mõisavalitsejaks ja kuningaks ka. Sa selline lugu. ja, no. Ma tegin tegelikult need särgid endale, oma vennale ja emale. Ja siis läks Irjal vedas, et me tegime särgivahetust pärast matši. Ta on ikkagi nagu selles mõttes päevakajalisel teemal, et ma saan inspiratsioon tuleb ikkagi sellest. aga tema on ka, noh, Ilves. aga see on mingi relation ka nagu selle... Ei ole, jah. Aga noh, rääkides muidugi tegelikult mitte eriti presidentaalset juttu ajades tuleb nentida, et ma olen siuke salasots, Veiko Märka läks ära, ma olen praegu öelda. Mis Märka on päriselt Reformist või? Jah. Ongi nii. Veiko Märka käis mul külas, eks ju, siis täis peaga tal olid pastakad vajas, reformarid andsid pastaka kõigile, kes nende parteisse astusid. Veiko astus ka. Õhupalli andsid ka, ma ei tea, mis Veiko sellega tegi. Veiko on sellest ajast saati pühendunud Reformierakonnale. Kuidas sa need lahti seda, et ikkagi Ilves on ju Reformi kandidaat, ütleme, Reform esitas ta? See on päris huvitav, jah. Aga samas ütleme, et Paul Eerik näiteks on ka Reformierakonnas näiteks ja Signe Kivi on Reformierakonnas. Nad juba niipidi nagu hullutavad, siis teistpidi võib endal ka nagu vahepeal mõistus ära minna. Tegelikult on niimoodi, et see on nagu vastupidi, et need, kes väidavad, et nad tulevad ma ei saa niimoodi, ma ei saa üldse poliitilise avalusi. Te peate mind ikka väga palju jootma, kui te tahate, et ma hakkan, ütleme... Joo, Martti! Ei, ega me ei kavatse absoluutselt midagi siin sulle halba. Hullutanud ära väga palju Eesti toredaid poegi ja tütreid. Sest Reformierakonna nagu point on ju tegelikult see, et kurja orava värk, et ühesõnaga, et ei anna pähklist, et minge kõik munni. Ja samas Veiko Märka, eks ju, lohiseb. Aga see tasubki neile niimoodi kätte, et nad mõtlevad, et nad tahaks veel võimsama kiskjaga nagu välja tulla. Sellepärast nad Ilves esitasid. See on nii sellised lood, jah. Ma poleks seda sinust uskunudki. Mida? Märka. Mis nad rääkisid? Me rääkisime Veiko sinust. Mida te rääkisite minust? Rääkisime selle Reformierakonnast. Et Veiko, räägi uuesti üle, kuidas sa astusid Reformierakonda ja miks? Kas sa pidid on nii rumal jutt? See on selline, et kohe ära tahaks. Ma võin muidugi rääkida, aga kus on mingit kasu ei ära. See oli 2001 suvel Räpinas jaanipäeval. Ja selle ajal oli Eestis võimul kolmikliit, kus olid Reformierakond, Isamaaliit ja Mõõdukad. Ja ma olen ise hääletanud valimistel Mõõdukate poolt varem. Isamaaliidus oli ühes Mõõdukate vaid. Ja ma leidsin, et Reformierakond on umbes nagu mõttekaaslane, mis ka praegu tegelikult on. Presidendivalimistel ikkagi nad kõiki enne ühes koos. Kõnesid vahetanud õigetanud on. Värsked või... Ja mul oli nagu kange tahtmine mingisse parteisse astuda lihtsalt, et näha, mis toimub mingisuguses erakonnas nagu sisemine, mis nagu sisemine elus. Nojah, see on see põhjus, miks mina prokuratuuri läksin tööle, et ma tahtsin ka teada, et mis seal sees on. Ja prokuratuuri niimoodi ei saa astada praegu, jah.